Nyakubahwa, namwe muri mu rwego nokwita rw'abahumure mw'ico gisata c'Abarundi bo mu mahanga, mukaba musanze muserukira n'ishirahamwe Olucome, nyakubahwa murongoye urwego rw'umutekano ngaha mu ntara z'uburaruko, nyakubahwa musanze muserukira umushikiranganji w'urwaruka, inkino n'imico kama ngaha mu ntara ya Ngozi, banyakubahwa mwese mwashoboye gushika ngaha, banyempano mwaje guhiganwa, bamenyesha amakuru, rwaruka mwese, kugira se bave nzindwa, mwe wese mwiteka yatewe n'Imana, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro, ubumwe, iterambere, umutekano n'ubutungane, ndetse n'impano z'urwaruka ngaha mu gihugu cyiza c'u Burundi. Ku izina rero rya Buramatari w'intara nziza ya Butanyerera no ku izina ryanje nyene, munyemerere mwebwe mwese mwashoboye gushika muri kino kibanza banze ndabaha. Munyemerere ndabakire kuri kino kibuga twise Stade Agasaka. Ndabakire mwe mwaje muva mu mihinga itandukanye. Kera mwaza muvuze ngo muvuye mu Kirundo canke muvuye mu Kayanza. Uno munsi twese turi hamwe, mwese muri Abanyabutanyerera. Munyemerere rero ndabaha ikaze, n'ababwira nti kaze murisanze, muri mu banyu kandi babakunda. Ubwira kabiri, ce nabashikiriza indamutso za nyakubahwa Buramatari w'intara ya Butanyerera. Yari yipfuje kuba hamwe namwe uno munsi, ariko ku bw'imirimo n'amabanga menshi amurondera ntiyashoboye kuhashika. Aca aradutuma rero turi tuhashike maze tubashikirize indamutso, ziwe nk'umuvyeyi w'intara ya Butanyerera, abakira nk'abo ajejwe, nk'abo agiriye imbere kugira ngo duteze imbere intara ya Butanyerera. Ndabasabe rero izo ndamutso zibe muzakire, mu kugira ko mwazakiriye muzikomere amashi mu kuzakira. Ubugira gatatu, nce mushenyemerera nshimire cyane abarongoye ihuriro ry'Abarundi ba mu mahanga, ariyo diaspora burundaise, biyumviriye iki ni kino gikorwa bahaye icivugo cerekana neza yuko ubumwe, ubumenyi n'impano ari byo bizodushoboza gushika ku mbona kazoza y'igihugu cacu. Mwebwe rero mwashoboye gushika ngaha, mumfashe dukomere amashi abo biyumviriye gutunganya kino gikorwa. Nk'uko rero ndabivuga, dufatiye kuri kino civugo, turabona neza yuko ivyo bintu bitatu twavuze arizo nkingi z'imbona kazoza. Ntituzoshika ku mbona kazoza mu gihe mu Barundi, duhereye mu rwaruka, atabumwe buhari. Ntituzoshika ku mbona kazoza mu gihe vy'ukuri atabumenyi bukwiye dufise. Ntituzoshika ku mbona kazoza mu gihe impano zacu zitagiye ahabona. Aba rero bateguye bino bikorwa baje kugira ngo twebwe urwaruka baduhimirize, batwereke icoja imbere kugira ngo bimwe 2040 igihugu cifashe, na 2060 igihugu giteye imbere. Batwereke ibintu ntabanduka, ibintu bitazosigara inyuma. Tutabyisunze tutoshika kw'iyo mbona kazoza. Mwebwe rero mwaje ngaha, tugerageje kuraba udukino mwagiye murakina n'ibindi biri inyuma, turabona neza yuko mwatahuye ihangiro ry'Uburundi. Tubasabe, mwabikinye neza, mbere tugire ko tunabakeza kurya mwabikinye, kurya mwabivuze, abariko mugenda kubibamwo, abariko mugenda kubishyira mu ngiro aho mubaye, reka naho mukorera, aho mwese ashikana ikirenge. Bijya mwariko murakina, bijya mwariko muravuga, mubigire ingendo yanyu, mubigire igihagararo canyu. Aho muhema bari byo muhema, aho muvuga bari byo muvuga, kugira ngo vy'ukuri iryo hangiro twihaye turishikeko. Kubivuga, numvise ko bivuga neza cane. Ndaremye kandi ndatekanye. Ndavye ibikino mwakinye, ndabona neza yuko Butanyerera ihangiro ry'igihugu yamaze kubishira ku muzirikanyi. None rero nimubishire mu ngiro, hajya mu kibano, hajya ku mashuri, hajya mukorera ubuzi, maze imbona kazoza nta nkeka tutayishikako. Simava rero ndandira kwa kugira ngo baze ndabaha ikaze, mwiyumve. Nimwave mwiyumvira ati muri ngaha bahava babafata. Oya, nimutekane, umutekano urakwiye. Bugorovye amatara araza kwaka, maze tubandanye twidagadura kugira ngo twinjire mu mbona kazoza. Turi mu munezero mbere tunabitahura. Ndacari ngaha, turi kumwe, tubandanye turyoherwa mu biteramo n'udukino dutandukanye. Turasubira turonka uwundi mwanya wo kuganira, dutere intege abatarakina, bihangane barindire, dukeza abamaze gukina n'abatashoboye gushika muri kino gice gishiri ca nyuma. Nabo nyene turabashimiye cyane kuko barakoze bishashimwa. Ni naco gituma n'abatashitse ngaha mugabo bobo bashitse ngaha. Sozerere rero nongera kubashimira, ndabipfuza kubandanya mururanirwa akanya kose muza kumara ngaha. Murakoze, Imana ibahezagire. Diaspora irasinzira.